Чуғынҷах ағыры тарапчатханда, пӱӱл Ӱртӱн тойын ікі орында иртірерге чарадылған. Иди аның татхыннығ чардығы Ағбандағы аал хонии рыногында азылған. Мында тиксі Хакас чирінең чыылысхан фермерлер паза мал-хус тутчатхан олаңай ла кізілер пос ӧскіріп алған ас-тамахтарын сатханнар. Чыл тооза тоғынып алған ис-пайларын ӱртӱнге чіп, аның соонаң той-пай салып, чир-чайаанны алғыстааны килер чылда уламох чахсы урожай алып аларына ізеністеп пирче. Хакас чонның киртінізі хоостыра прай ниме айланыстығ. Чырғал пирген чирібісті, чир-чайааныбысты хайди даа улуғлирға кирекпіс. Таныхтапчабыс аны, хайди тіпчелер, осеннее равноденствие кӱннерінде иртчетсе, чирдің хуттарын алғыстапчабыс, чирні алғыстапчабыс, прай ниме чахсы ползын, пай ас-тамах ползын чыл сай тіп, ол даа алғыстап иртірчебіс. Пастағы чыл иртірілбинче же, пу пайрам кізілердің кӧңнілеріне кірче, мының алнында піс аны хайди-да алғыдарах иртірҷеңзібіс, тасхар, ипподромда, алай пасха даа чирлерде иртірҷеңзібіс. Ну, пӱӱлгі чыл пістің пол парча ирткен чылдаң хада ниме, тың на хайди тигі ниик чыл нимес, аның ӱчӱн кӧмес хысхы арах иртірібістібіс. Ӱртӱн тойының ікінҷі чардығы Кадышевтің адынаң культура кінінде ирткен. Мында чыылысхан чонға «Алтын тайҷы» алыптығ нымахтың кизектерін ойын пастыра кӧзіткеннер. Мындағы сарын-теелбектерні культура кініндегі чайаачы ӧмелер ӱлестіріп, пос оңдайла читіргеннер. Анзы ойын программазын уламох сіліглеен. Республика ӱлгӱлерінің кізілері чыылысхан чонны алғыстап, аал хонииндағы сидік тоғысты мынаң мындар пӧзік чидіглерге читірдіңер алғааннар. Оларның соонаң улуғлар чӧбі чыл кізілерін адап таныхтаан. Иди пӱӱл пу аарластығ атха читі кізі турысхан. Оларның кӧбізі пос хоныхтығ, хайзылары улуғ хоныхтарда тоғысчылар паза тоғынҷылар полып істенчелер. Піс хойдаң 6 чыл алнында пастаабыс, и чирлерде сразу сулы от салғабыс, хысхызынға хойларға от читсін тіп. Пістің анда от хомай ӧсче, а от тутхан от каждый чыл урожай чахсы пирче. 2009 чылдаң сығара айғасчабыс. Пии районының Куйбышев аалдаң. Минің пу кӱн алнында сығдыратханнар сельхозуправлениедең килгеннер, что пӱӱн надо Ағбанда поларға. Кізі чылына турғыстырлар мині. Кадышевтің адынаң культура кінінің улуғ залында идӧк чон устарының тоғыстары кӧзідіге сығарылғаннар. Кӱлӱк чонға кӱннің дее маң чох тус поладыр. Ӱртӱн тойға килген чон анзын пос хараанаң кӧріп, хайзы узанҷыхтарны садызып таа алған. Альберт Кулумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.